Архонкӕйы станицӕйы сӕйраг уынгтӕй иуы фӕзындзӕн хиирхӕфсӕн бынат. Парк ныртӕккӕ аив кӕнынц, куыстыты фыццаг хай кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Территори ссыгъдӕг кодтой быронӕй, акалдтой зӕронд бӕлӕстӕ. Арӕзтад фӕуынвӕнд кӕнынц фыццӕгӕм сентябрьмӕ. Стыр куыст у. Зӕххы куысты бирӕ сыгъдӕг кӕнын нӕ хъуыди. Бынӕттӕ сцӕттӕ кодтам. Мӕхуыдтӕгӕй уынут, тракторы куыстӕ дзы бирӕ и. Хур ӕрбаластам, бирӕ хур ӕрбаластам. Алцыдӕр, цементӕн дӕр, материал нӕм алцыдӕр ис. Мах мӕнӕ ацы паркы, цӕмӕй дзӕбӕх уа, схорз уа мӕнӕ сывӕллӕттӕ кӕм улӕфой, хӕуины ногъайы тыххӕй чидӕриддӕр бафыдӕбон кодта, чидӕриддӕр баххуыс кодта, се ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Мах та, куыд мӕнӕ цӕрджытӕ, афтӕ райгонд стӕм кусджытӕй дӕр алкӕмӕй. Архонкӕйы ӕхсӕнадон бынат аив кӕнынц проект «Горӕты ӕнцонвадат цардархайды» фӕлгӕты. Уымӕй уӕлдай ма Горӕтгӕрон районы дыууӕ хъӕуы фӕзындзӕн хиирхӕфсӕн бынӕттӕ. В прошлом году провели голосование из шести объектов, из шести разных сел. У нас победители по итогам голосования оказались это в Ногире общественная территория, в Архонке общественная территория и в селении Ир. Вот. В Архонке сейчас, в станице Архонской уже закончены земляные работы и обустройство бордюрного камня. Туда выделена самая большая сумма в пределах 7 800. Она одногодичная. В других селах, это что касается Ногира и селения Ир, там двухгодичная программа. На Ногир в этом году 3 миллиона 50 тысяч и на Ир 2 миллиона 700 с небольшим.